Хараҥаҕа күн сардаҥата тыкпытыныы 1944 сыллаахха оҕо бастакы музыка уонна хореография оскуолата аанын тэлэччи аспыта. Ол саҕаттан күн бүгүнүгэр диэри Дьокуускайдааҕы оҕо искусствотын иккис нүөмэрдээх оскуолата талааннаах оҕолору чочуйан таһаарар биир бастыҥ кыһа. Сылтан сыл саҥа үөрэх дьылыгар оҕолорун үөрэттэриэн баҕалаах төрөппүт ахсаана элбээн иһэр. Биһи оскуолабытыттан биллэрин курдук бу хас да хайысканан үлэлиир да ол курдук хореография, музыкальный отделение, ол музыкальное отделение инструмент арааһынан арахсар, да. Вот, онон оттон бу ону биһиги бюджет миэстэбит олох аҕыйах буолан турар үрбэҕис миэстэҕэ бу улахан анньыһыы буола турар. Ааспыт сылга оскуола оҕолору атырдьах ыйыгар сүүмэрдээбит буоллаҕына, быйыл эрдэлээн бэс ыйын саҥатыгар саҕалаата. Бүгүн тургутуу иккис күнүгэр киириэн баҕалаах дьиэ кэргэн элбэх. Оҕом оскуолаҕа киириэм этэ диэн ырыа ырыаһыт киһи, үҥкүүһүт киһи буолуом этэ дуу диэн хоһоон үөрэтэн кэллэ, ырыа үөрэтэн кэллэ. Ол иһин оттон кыайан табыллар буолааны киириэхпит диэн бигэринэбит. Что такое День Победы? Это утренний парад. Едут танки и ракеты, маршируют строй солдат. Дьокуускайдааҕы иккис нүөмэрдээх оҕо искусствотын оскуолатыгар туттарсыы бүгүн иккис күнэ. Бары хайысхаҕа сүүрбэҕэс бюджетнай миэстэ баарыгар уопсайа 600 кэриҥэ сайаапка киирбит. Онон туттарсыы тыҥааһыннаах буолан турар. Уһуйааччылар оҕону араас өттүнэн тургуталлар. Оҕо уопсай сайдыытын таһынан айылҕаттан бэриллибит дьоҕура биир сүрүн бэлиэ буолар. Дорҕоону истии, тэтими сөпкө таайыы бастакынан сыаналанар. Бу биһиги билигин музыкальный инструменнарга отделениеларга барыларыгар талаларабыт, онно хоровой отделениеҕа. Оҕолор оттон музыкальный слухтарын бирибиэккэлиибит, ритмнарын, хаамай сүрүн музыкальный дьоҕурдарын көрөн көрөбүт, оҕолору ыллатан көрөбүт, хоһооннорун ааҕаллар хайдах маннык выражениелаахтык хайдах оҕолор маннык дьоҥҥо тиэрдэллэрин көрөбүт. Оскуолаҕа алта аҥаар саастарыттан тоҕустарыгар диэри саастаах оҕолор туттарсаллар. 11 саастаах Айсен Петров труба салаатыгар киирэр баҕалаах. Кырыһырбыттан трубаны сөбүлээбитим, бастаан истибитим. Радиоҕа эбээлээх дьон сөбүлээбитим уонна манна туттара кэлбитим. Бастаан барабааҥҥа аһарбытым, эрэ турба бар буолбута. Аны итиннэ киирэхпин баарбытым. Уонна бу киирэ кэллим. Үҥкүү салаата быйыл 20 оҕону ылыаҕа. Маныаха бу күҥҥэ төрөппүттэртэн 93 сайаапка киирбит. Учууталга оҕо кыра да буоллар бэлэмнээх кэлэрэ үчүгэй. Набираем мы детей по природным данным, проверяем шаг, танцевальный выворотность, подъем, прыжок, гибкость, также координацию, ритм и музыкальность. Искусство эйгэтигэр үөрэниэн баҕалаах оҕо ахсаана сылтан сыл элбии турар. Быйыл киирбит 600 сайаапкаттан 28 эрэ оҕону бюджет миэстэтигэр ылыахтара. Оҕону оскуолаҕа эбии сүүмэрдээһин атырдьах ыйын 29-30 күннэригэр ыытыллыаҕа. Дая Барашкова, Дьулустан Иннокентьев, Дьокуускай.